Nyob zoo na, kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov neej cov tsav cov kwv cov tij cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus sawv daws na. Txom txom nyem li ces mov los tsis muaj noj lauj, ces poj niam mus xawb xawb ces tau ob nyuag pob kws no thiab tau qhov nyuag zaub no xwb tseem coj los hau ua hmo xwb na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na. Ua neej nyob mas yog tias ua neej yuav txom nyem txog npwb daum no mas, luag tej tsis cem yus los yus xav xav yuav kuv tu yus siab. Cov tsis paub ces tias ntshe yus tub nkeeg tab yus yeej ua tag nrho yus lub siab ntsws. Txog thaum no tsis tau lawm ces yus muab ntaus nqi hais tias ntshe yog tim daim ntawd txoj hmoo no xwb na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na. Qab los mas, qab tag. Kuv es noj yog peb li cas noj tau. Koj noj tsis tau. Es twb tsis tau hlais dab kuv niam noj tau, koj koj niam. Lub no ne, ntais hau koj noj ntag ne. Ua yuav, koj nyuam qhuav los koj tsis tau paub xwb os. Cov Hmoob no es txawm xeem neeg cov Hmoob twg los cov pob kws hlais pob kws tshiab hlais mov nplej tshiab ces yog hais tias tus txiv tsev na yog nej noj tau, tab tus txiv tsev tsis tau hlais dab mas tus txiv tsev noj tsis tau koj niam. Koj mas noj tau ho kuv mas tiag tiag, kuv mas kuv noj tau mas yog koj ntais nyob pem tsev kuv hu pog thiab yawg noj ntej tas kuv thiaj noj tau. Koj noj koj noj koj mas, nej mas yog cov poj niam me nyuam nej noj tau tab kuv yog tus txiv tsev mas kuv noj tsis tau. Koj tsis tau paub koj xav ntshe kuv noj tau tsis yog tsis zoo ib yam koj xav ko, tsis zoo li tej dib tej taub tej. Pob kws thiab mov nplej tshiab nws txawv. Ntshe muab hau koj noj. Tej hmo, koj noj hau koj noj tej hmo mus tsev ntais ob peb lub los kuv npws pog yawg rau kuv mam noj. Zaub taub dib mas noj tau, pob kws thiab nplej mas tsis tau. Poj coj noj yam coj ua ib txheej dhau ib txheej ib tiam dhau ib tiam ntawd lawm ces yus ua tau hu yus niam yus txiv yus pog yus yawg noj tas tso yus mam noj lawv qab. Ntais los hau koj noj los mas. Noj zaub li no xwb na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na. Ua neej nyob mas txom nyem tiag tiag. Lub dib ntawm koj muaj muaj av no koj niam no cov dib ntshe koj tau muab npag tsaim tsaim os. Ua neej nyob mas, los ua neej nyob ntiaj teb no mas txoj kev nyiam xav txoj kev ntshaw mas xav ntau tiag tiag li, xav kom muaj nyiaj, muaj zoo vaj zoo tsev nrog luag nyob, muaj zoo tsheb nrog luag caij. Es ntu laus laus no lawm es yuav muaj ib cov nyiaj ntau ntau es nws khwv tsis tau es cum ci los zaum los nyob es noj xwb. Tab sis mas txoj kev xav ntawd ces tsis tau lawm lauj. Laus txog txij no lawm ces tas li ntawd tos txog hnub uas yuav rov qab mus nram rau ntuj qub qab rov qab mus plhis dua tshiab lawm xwb lauj. Es yus tshwm sim los ua neej ib zaug ntiaj teb na yus xav tej nyiaj tej txiaj, xav kom muaj nyiaj txiag, muaj zoo vaj zoo tsev nrog luag nyob, muaj zoo tsheb nrog luag tsav. Ua neej tsis muaj tsawg tiam tsawg sim tib tiam tib sim xwb es zaum no yus twb laus tas twb khwv tsis tau ces twb tas ces yus yeej tu siab nrho tias yus tshwm sim los ua neej zaum no los nyob rau ntiaj teb no ces Yus lub neej ces los mus txij li no xwb es tshaj tsis tau saud no ces yus tu siab nrho tuag los yeej tsis nco lwm tiam tias tiam no tsis tau ces lwm tiam kuv mam rov qab los khwv dua no yeej tsis tau li ne koj niam ne ces tas li xwb ntag lauj. Twb tau tsheb loj tsav, maiv khawb av los twb paub tsav, tsheb loj los paub tsav, tsheb me los paub tsav. Tau niam loj los zoo nkauj, tau niam yau los zoo nkauj. Ua ko ces tau mog, lam nyob ua ka tsev me me aiv no los twb kaj siab mog. Tej nyuag ko ces tau me ntsis qho me ntsis pes dos pes di di dos di daws thiab tab sis mas tau peb tug poj niam nkaus lawm li ne. Npaum ko xwb koj ntsuas yuav ntau thev ntsis ces koj txog mus pem Yawm Saub koj ris tsis tau mus ces qhov ntshaw tshaj mas tseem ntshaw kom tsis tau ib pob nyiaj ntau ntau es yus laus yus khwv tsis tau lawm es xyoo no kuv noj npaum no, xyoo no noj npaum no es muab coj los ua tej pob tej pob tses txaus nkaus yus noj txog rau hnub yus twb tuag lawm los yus tseem tshuav cov nyiaj ntau me ntsis faib me tub me nyuam thiab mas thiaj tsim nyog. Tab khwv txog laus li no tsis tau qhov ko lawm ces kuv ces xav hlo tias tuag tam sim no mus no los kuv yeej zoo siab ntag no kuv na. Nej tsav los nej tsav nej tsis mob kuv siab tsis khaus kuv tais qhov twg li tsis khe. Kuv twb mus xyaum tsav, kuv twb mus ntsis paub paub tsav twb, yog xyaum kam tiag ib ob peb hnub tom ntej no twb paub tsav lawm, yog tuag mas kuv yeej tau tsav ntag, txhob tuag li ntag. Yog tuag mas noj tshuaj ceev ceev. Tsav los nej tsav, kuv qhov muag tsis pom pob ntseg tsis hnov lawm ces kuv tsis khe. Hmoob siab coob ne, yog koj yam ko na, niam hlob niam yau los xav tau ntau ho. Txhua tsav txhua yam xav tau ntau, yus khwv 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 yus laus tas li koj los tseem mus kom pw su los twb tsis kam pw li thiab. Mas tseem mus nkaum nram tej nkuaj qaib nkuaj npua saib qaib saib npua cuag nkaus tsis tau pom dua li os ho xwb, siab ntau siab coob xwb ne. Kav liam xwb, laus yuav tau so. Yuav ua cas ua neej lauj, cas khwv tsis tau ib pob nyiaj los tseg los noj tiag tiag li. Tu siab tshaj lauj. Nej puas tu siab npaum kuv lawm? Yog nej leej twg tu siab npaum li kuv thiab no ces nej pab nias rau kuv lub YouTube thiab nej ho hu xov tooj tuaj nrog kuv tham dua peb los mus nyob ua ke, los mus zaum ib hmo ua ke tham pem lawm. Txhob tham lus li koj, mob koj tsis kam noj pob kws ces muab lub pob kws no tsuav npaum rau nws yog tus kav npua. Hauv koj noj mas. Yog lawv twb tias luag tsis noj yus noj yus thiaj tau ntau no mas. Hauv koj noj, yog koj xav noj tias hauv koj noj kuv mas tiag tiag kuv mas. Koj tsis tau paub txog ntawd li puas yog? Peb cov Hmoob se zoo nkaus li uas txawm tsis tau hu pog yawg los zoo nkaus li uas noj twb noj tau xwb mas. Tsis yog, yog thaum koj tus txiv qub ne tej ko. Peb mas peb niam peb txiv tseem nyob mas tsis. Kiag koj niam txiv tseem nyob nyob ib yim li lauj. Lais pog yawg pog koob yawg koob nkaus li. Kiag koj nej ua nej ib yim lawm, niam txiv tseem nyob mas nej kuj noj tsis tau. Ho yog tias nej tseem niam txiv nyob mas nej noj tau. Ib yam nyiaj foom no mas noj tau, tab lwm lawv noj tsis tau, pob kws tshiab na lwm lawv li lawv vim lawv muaj lawv tug ne. Yog lais yus niam yus txiv cas? Lais tag nrho yus cov uas tuag mus ua dab ntawd lawv tias peb tiam poj peb tiam yawm ne. Ces lais ib yam nyiam no peb ces lais yus niam yus txiv tas ces lais ib yam li hlob Txooj hlob Kuam lawv cov xub tuag ko yog tij ko mus ces tag nrho mam tig los yog pog cov yawg tas lawv cov pog yawg ces mam tig rov los lais rau nim no ib yam cov me tub me nyuam los rau cov xeeb ntxwv ua si li. Ces ib yam tsis lwm tsis kav mas yog noj lwm noj cov ko tau kuv noj lwm li tau. Tab sis lwm nkawd cov nkawd ua mas lwm kuv noj tsis tau, ho kuv cov kuv ua los noj tsis tau. Thaum koj tus me txiv ua ntej ntshe, koj tus me txiv ua ntej neb ntshe sib sib hlub neb tseem tsis paub qab taug xav pab tsi. Pw los pw kiag los qaj qaug nyo ho tag kis los hnub tawm ziab ho quav qhuav tag tsis tau sawv paub. Koj nyuam qhuav los yuam kuv koj tsis tau paub, koj twb pom lub pob kws koj twb zoo siab tias Kuv tus me txiv noj tsis tau ces phau no kuv ntais kiag lub pob kws coj hau noj thiab ho noj mov me ntsis thiab ces ntshe twb tsaug zog ntau no tab nws tsis yog li ntawd. Kuv ces tsuas tau zaub noj xwb na. Kuv ces tsuas tau zaub noj xwb. Ntuj yuav tsaus tiag tiag a, twb yuav tawm ib lub hnub laus mus kaj ntug twb yuav tawm rau hnub tshiab tuaj no cov phooj ywg na. Nej yuav ntsia tim roob ces ntsia xwb na ziag no. Nkauj hnub ces qaim ncuj ncua mus dua toj lawm lauj os. Nkauj nraug hli ces yuav tawm li plaws tuaj rau pem ntuj es mam saib seb puas pom zuj zuag rov pom koj los Hmoob Hmoob. Yog no tas lub caij ua hmo es koj puas tau ua hmo?